Azul fell-awen, uɣalen-d alamma d arrazen n Tiregwa, twalam-d di tesgilt taneggarut i d-nesɛedda arraz n Ṭawes Ɛemruc, yiwen gar rebɛa n warrazen n Ṭawes Ɛemruc, twalam-tt-id d Nna Lǧuher i t-iwwin, newwi-d yid-s ameslay. Tikkelt-a nruḥ s arraz nniḍen, arraz n Furulu n tsekla n tmeddurt yufraren, i yellan akkaki zi 2021 ar ass-a. Tikkelt-a, anwa i t-iwwin? D yiwen n wergaz umezgun, anwa ur nessin ara, bab umezgun n ṛṛadyu n teqbaylit, Saɛid Zanun, d netta i yewwin arraz-agi, netta yellin d inebgi-nni ass-agi. Mass Saɛid Zanun, azul fell-ak. C'est une fierté pour moi ad zuxxeɣ belli d xali. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. Di Nat Sliman. Ad awen-d-ɣreɣ yettekki. Akka. Ad nfaṛes tagnit, ad nsellem akk ɣef xwali At Lqayed, anda ma llan deg At Lqayed, deg At Sliman, akked anda taddart-iw, Agni Yeɣran, nettak-asen azul d aḥmayan i syaki. Ihi, Saɛid Zanun, amecwar-is meqqer aṭas, aṭas, maca tikkelt-a nawi ameslay ɣef arraz-agi i yewwi imeɣrasen n La Redoute. La Redoute, akken teẓram, d isem aqbur, tallit-nni n temhersa tafransist, imi qqaren akka tura Lmuradiya di Lezzayer Tamaneɣt, s udlis-agi i yewwi arraz-agi n Furulu n Tiregwa. D acu tḥusseḍ ma akka tesliḍ tewwiḍ arraz-agi Furulu? Fierté, fierté, parce que d acu nniɣ-d, ayen ssneɣ, ayen uriɣ, yezwar-iyi ɣer leǧwayeh nniḍen anda ur ruḥeɣ ara. Ur ruḥeɣ ara Kanada. Ma kan sliɣ akkagi, nniɣ-as, oh, même arraw-iw llan di Londres. Dagi, yiwen deg-sen ata dagi Ḥamid, il fait du Shakespeare. Ma kan papa, yenna-k comment, yenna-k tu es au Canada, tu es au Canada, nniɣ-as non. Nniɣ-as, mais de toute façon, mon écriture, elle est là-bas, mes histoires sont là-bas, c'est connu, c'est bien, voilà. D acu yewwin Mass Saɛid Zanun ad yaru ɣef imeɣrasen, les martyrs de la Redoute? Ad d-smektiɣ kan, di La Redoute i tluleḍ en 1934. Je suis né di La Redoute, je suis né La Redoute, zik nettmarki, ttarun kullec. Luleɣ deg wass n larebɛa, ɣef 9 n ṣṣbeḥ. Le 28 novembre 1934. Di La Redoute, di Lezzayer, voilà. D acu i yewwin Mass Saɛid Zanun ad yaru ɣef les martyrs de La Redoute neɣ imeɣrasen n La Redoute? Iwacu? Parce que ssneɣ-ten, nekkreɣ-d yid-sen, nekk d amecṭuḥ. Ssneɣ jeddi, qqaren-as jeddi Muḥ, qqaren-as Bacir Crif Ḥmed. D amtifizi di la France. D ameddakel n Diduc Murad, d ameddakel n Diduc Ḥamid, d ameddakel xedmen akk la révolution, d ameddakel Qasi Ɛebdellah Mextar. Alors tura, Gasem Muḥemmed, La Redoute, il était guillotiné. Lɛebdi Ǧaɛfar, mmi-s n Si Ɛebdelkrim, daɣen il a été guillotiné. Alors, voilà, Ɛli Meǧqan, kif kif, Ɛli Meǧqan, terḥem Rebbi, ulac aṭas agi seg wasmi yemmut, c'est le plus jeune. C'est eux qui ont exécuté le commissaire Lifridi, qui a tué Mohamed Mohamed. Alors, ils l'ont tué. Cufna ccejra, ɣan-as, il est là, il est là, il est sur l'arbre. C'est le 26-35, parce que Mohamed Mohamed, c'est le premier, le plus jeune fida qui a été tué à Alger. Amecṭuḥ. Xwal Nwara. Yessa le commissaire Lifridi, yenna-as, qui c'est celui-là, yenna-as, abattez-le. Ils ont tiré dessus, yeɣli-d ar lqaɛa. Mi d-yeɣli si ccejra, iqerrec ukessar, yessekser la place de Grassine, abrid-nni, yessekser, c'est la radio. Idammen ttazzalen d akessar, tella tiṛumyatin d timecṭaḥ, leɛbent la marée, sufella n les traces n yidammen. Usant-d tilawin, ttmuqulent di boulevard Brieux, ttmuqulent ar ukessar, chemin câblé, qqaren, chemin câblé, xedment kan wehment. Wwint-d lexbar i Gasem Muḥemmed. Gasem Mohamed, il était avec Abdel Jafar, avec Ali Mechkan, c'était le groupe. Ils étaient sous les ordres de Beh Sherif. De Beh Sherif, il était sous les ordres de Amran. Netta, commissaire Lifridi, il était condamné. Mais c'est la date d'exécution, ça n'a pas été donné. Mohamed Mohamed, qu'est-ce qu'il a fait, Gasem Mohamed, qu'est-ce qu'il a fait ? Il a avancé la date. Mais puisque c'est Mohamed Mohamed, il faut qu'il l'a exécuté. Voilà, j'ai écrit cette histoire-là parce que c'est vrai, c'est vécu. Ce sont des jeunes de 20 ans. Ils ont été guillotinés, il y en a deux qui ont été guillotinés. Mass Saɛid Zanoun, keččini imeɣrasen n La Redoute, les martyrs, turiḍ akk fell-asen ciṭaḥ ciṭaḥ, neɣ akka? Oui, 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 aṭas. Bacir Crif Ḥmed, il a été fusillé la France. Ah, d'accord. Aṭas i nɣan akka carrément, akken i d-ssufɣen ar berra, était dessus. Au fait, c'est le quartier d'Alger qui a donné le plus de martyrs, non ? Je dirais pas que c'est le quartier d'Alger qui a donné. Moi, je suis pas comme ça. Je donne ce que je connais dans ce quartier-là. Tura bac ad d-iniɣ un quartier yif un quartier nniḍen, non. Yettɣaḍ-iyi lḥal mi ara d-mmeslayen ɣef yiwen ukartier, ahat iɣrib Lezzayer kamel, alors qu'il fait partie d'Alger. Pas seulement ça. Non. Il y a des quartiers, et tous ces quartiers-là font partie de l'Algérie. Donc, si chacun, il a Belcourt, il a Lḥerrac, il a Iwaḍiyen, il a Berǧ Mnayel, il a machin, donc, si chacun en parlait chaque histoire, ce serait merveilleux. Non, nekkini, je parle d'Alger, hein, tura ɣef la Kabylie, d ayen ibanen, aṭas i d-tefka. Lukan d lebɣi, yeɛni kra n win yessnen ad yaru, kra n win yecfan, maca ad yaru ayen yellan di taddart-is, ayen yellan di lḥuma-ines. Akka. Des vérités. Ḥaca ayen yellan ara d-yini. Bac akkenni, bac, c'est ça, xaṭer kul yiwen, ḥna ɛendna, wagi ma ad yaɣ, yiwen ad yaɣ akustim, ad yaɣ akustim, sinon, wallah, lḥanut n lfan, la, ccerq mačči lhan, kada, ou des trucs comme ça. Kul yiwen ad yili ayla-s. Akka i txedmeḍ a keččini, a wi yufan, akka i t-id-yenna Mass Saɛid Zanun, yukan yal yiwen, ladɣa wigad i yellan d tizyas meqqrit akka di, uddren tallit-nni n tmersa tafransist, yal yiwen ad d-yefk tanagit-ines, wayen akka i yessen di tallit-nni. Ad d-nesmekti kan d akken la Redoute, tura isem-is Lmuradiya. Mi aṭas ur neẓri ara i wacu semman Lmuradiya, semman-as ɣef Murad Diduc, neɣ akka? Voilà. Aṭas ur neẓri ara annect-agi, aṭas ur neẓri ara. Murad, bac semman Diduc, xaṭer c'est, Allah ibarek, c'est grand. Ma d les Arnaud, les Bachir, les Diduc, les, donc, semman-as Murad, xaṭer il faut bien spécifier, c'est Murad Diduc. Daɣen, aseqsi-inu, Mass Saɛid Zanun, Murad Diduc ilul en 1927, keččini 1934, gar-awen 7 iseggasen. Wissen ma tecfiḍ-as d akken mi telliḍ mecṭuḥeḍ, i Murad Diduc? Ah, nekkni ur nettxalaḍ ara, nekkni nettqadar les jeunes-agi. Nessen-iten akkagi, Ṣaleḥ Leblanc, Ṣaleḥ Leblanc, c'est un monsieur, yemmut di Tberber, la famille Sadoun. Tura ma tmuqel la famille Sadoun. Mais qqaren-as Ṣaleḥ Leblanc, parce que le beau gosse, il est blanc, qqaren-as Ṣaleḥ Leblanc. Ṣaleḥ mačči d isem-is. Mais netta idewwer di la Casbah. Mais ssnen di la Casbah, ssnen di la Redoute. Or, c'est un enfant de la Redoute. Comprendre Debbiḥ Crif. Debbiḥ Crif, il a été tué à la Casbah par les hommes du général Bigeard. Parachuté de Bigeard. Il n'est pas de la Casbah. Il est de la Redoute. Il est de la rue des Mimosas. L'impasse des Mimosas. C'est Diduc Murad. Daɣen Murad Diduc, aṭas i t-yessnen, ǧǧalen n Qsenṭina, netta d aqbayli n Alger, aṭas ur neẓri ara belli d aqbayli, neɣ akka? Bien sûr, d aqbayli, d aqbayli. Illa yettmeslay taqbaylit, Diduc Murad, yettmeslay taqbaylit? Ttmeslayen akk taqbaylit. Am netta, am gma-s Ḥamid. Ḥamid daɣen yettmeslay taqbaylit. Kif kif, kif kif, kif kif. U daɣen yemma-tsen, yemma-tsen tettmeslay taqbaylit, yemma-tsen, akken ṣabaḥ. Taqbaylit. Yemma-tsen Diduc, yemma-tsen Diduc tettɛassa ɣef mmi-s. Ma d-yas mmi-s akken yettsufra. Des fois teqqar-as a mmi, ẓer ɛeddi seg ubrid-agi, seg ubrid-agi anda akka yella la famille Gaz. Sin azger ar Simidar d Jebban Tirumit, sin ruḥ akkin. Tettɛassa ɣef mmi-s. Et c'est parmi Hamid, il a été arrêté en 58. On lui a coupé sa langue, i d-tenniḍ. Abdelhamid, Abdelhamid, pour parler, il n'a pas parlé. Il a enlevé la langue, il lui a mis un paquet de coton dans la bouche, xedmen-as leqṭen, ččuren aqemmuc d leqṭen, il a été fusillé. Mais ur ẓrin ara, ur d-iban ara lexbar-is. Xaṭer lweqt-nni qqaren-as les crevettes Bigeard, anda yella Abdelhamid, usan-d lɛesker wwin. Ok. Nom de guerre, qqaren-as Rachid. Mais son nom, c'est Abdelhamid. Voilà. D'accord. Il est né en 1920. Ok. Il y a Abderrahmane aussi. Il est né Abderrahmane. Ils sont trois frères. Daɣen teḥkiḍ ɣef Madame Fatima, Fatima, weltma-s n Lɛerbi Zekkal. Fatima, voilà, Fatima d tagata. Ah, ok. Xaṭer mecṭuḥet, xaṭer mmi-s il est médecin. Mais la photo-ines, daxel les photos, tella la photo-ines mecṭuḥet. Meqqret attan. Ah. Tella txeddem di la radio, tella txeddem di la radio. Akka. Est-ce que tella txeddem i la radio, et puis muǧahidat. Oui. Ok. Tettmeslay taqbaylit, tettmeslay taqbaylit? Bien sûr. Bien sûr, bien sûr. Tettkuriji taqbaylit akk. Waw. Axaṭer Lɛerbi Zekkali ur tettmeslay ara taqbaylit, ha? Taqbaylit n Ḥerbil mi tella di Lezzayer. Ha? Ok. Lɛerbi Zekkali ur tettmeslay ara taqbaylit. Tella di rradyu taqbaylit. Ok. Tagi tella di yemma nekkini. Ma ketbeɣ riwayat, nettat, ma ɣelṭeɣ, ma ɣelṭeɣ, ma ɣelṭeɣ di rradyu, xaṭer en direct, il y avait le micro, il y avait un technicien, il y avait, ma ɣelṭeɣ le micro, ma selkeɣ iman-iw, ma d-ini Ferruǧ, ay teṭṭef din ṣṣeḥḥa, mais Ɛziz, ad tecfeḍ aqerru-k si lbir. Elle a souffert, elle a été torturée, elle a été, attention. Elle a été torturée, elle a été arrêtée. C'est elle qui a caché les armes de l'aspirant Maillot. L'aspirant Maillot, yuker sslaḥ FLN, imjuhad. Nettat tefka-ten i Faṭima, Faṭima tefka-ten i weltma-s di Lbir. Parce que ils habitaient des villages gar Iṛumyen. Akken ur ttbanen ara. Ok. Alors, tu vois, et travaillait sous les ordres d'Aban Ramdan. Ah oui, sous les ordres de Aban. Elle recrutait des femmes pour le djihad. Elle a été à Tlemcen. En 48, elle a été à Tlemcen. Dinna, pour recruter des filles, dinna, des filles pour travailler pour le FLN. Elle a fait la connaissance de Ben Osman, Abdelhamid Ben Osman. Yuɣ, tezweǧ yid-s. C'est pour ça que ça s'appelle Fatima Zekkal Ben Osman. Et puis Fatima, il faut dire une chose, il faut parler de son père, Mohamed Zekkal. Parce qu'avant Madini, il y a eu le 8 mai 45. Avant le 8 mai 45, il y avait le 1er mai 45 à Alger. Et qui c'est qui a créé le 1er mai 45 à Alger ? C'est Mohamed Zekkal. Yezdeɣ la place de, zedɣen lweqt-nni la place de Grassi, chemin Fontainebleau. Chemin Fontainebleau i yelḥan si Chamaneuve arma le consulat d'Allemagne, ɣezzif ubrid. Qqaren-as Ɛin Zreq. Din i zedɣen di la place de Grassi. D'accord. Voilà. Alors, netta, il a créé le 1er mai 45. Asmi il y a eu les blessés, il y a eu même les pieds noirs, les Iṛumyen i yellan dinna. Alors, bac usan-d les manifestations, les Algériens ttmanifestin abrid n la rue d'Isly. Dinna nɣan Belḥeffaf. Ils ont tiré dessus. Place de Bijou. Alors, dinna, il y avait les Iṛumyen, sɛan les meubles. Marinette, dis donc, apporte-moi, tu sais, on va changer la glacière, elle est vieille. Allez, on va la bazarder sur les Arabes qui sont en bas. Tgam lqecc-nsen aqdim, sufella, lɣaci yella ttmanifestin. Il y a eu beaucoup de blessés. Et Mohamed Zekkal est gravement blessé. Wwin-t-id imeddukal-is, wwin-t-id à la place de Grassi s axxam-is. Yeččur d idammen, il avait le drapeau algérien, yeččur d idammen. Yefka drapeau, yemmuger-it yelli-s, elle avait 17 ans, 17 di leɛmer-is. Tenna-as: "Acu d ubeḥnuq-agi a baba?" Yenna-as: "Winna d leɛlam n Lezzayer." Tenna-as: "Yelli, ssired-it, ḥedded-it, wagi d leɛlam n Lezzayer, tenfer." Tenna-as: "Rezmi kfra, tḥedded-aɣ s idammen-ik." Tḥedded-it s idammen-is. J'ai écrit ça. Asmi i d-teḥka, xaṭer nekk i iketben la première pièce sur la guerre de libération, nekk i tt-iketben au mois de septembre 62. Parce qu'il y avait l'indépendance de la radio nationale, c'était le 28 octobre 62. Donc, nous, on a enregistré sur le, il y avait les CRS français du général de Gaulle, llan di la place Hoche. La radio. Imir-nni, on a enregistré Lǧundi Lǧazairi s taɛrabt, aserdas Lezzayer s teqbaylit, en deux parties. S taɛrabt, en une seule partie, on a fait 106 minutes. Alors, dinna, quand elle a vu Fatima Ben Osman, tenna-k: "Saïd, nessen-iyi." Tenna-k: "Di riwayat-inu." Souvent, elle a joué ma mère. Tenna-k: "Dart riwaya di تاع الجندي الجزائري." Tenna-k: "حبيت تكتب عليا أنايا mon militantisme." Tettawi s axxam, di Ḥidra. Tettawi timeddukal-nni-ines i yellan di lḥebs yid-s. Tella yiwet temɣart, directrice en retraite, terra ɣef tayet-is akkagi, tenna-k: "A wlidi, a wlidi, cuf, cuf, mačči ttwaxebceɣ." Ɣur-m tayet-is-nni ur yettzakan ara, umreɣ. Parce qu'elles ont été torturées à la Villa Susini, à la Villa Mireille. Tagi Fatima Ben Osman. Voilà, voilà pourquoi j'ai écrit, pour dire que la femme algérienne, elle a souffert, la voilà, toute sa vie de militante. À partir de son père, grâce à son père, elle a suivi la trace de son père et elle est devenue une grande militante et elle a travaillé sous les ordres de Ben Ramadan. En quelle année i d-yeffeɣ livre-agi? 2013. 2013 i d-yeffeɣ akka. Ihi, nekk ur cfiɣ ara ɣef les dates, ma uriɣ d akka, d akka. D akka, teẓram belli akken Mass Saɛid Zanun yuklal arraz-agi, mačči d tikkelt tamezwarut i yura ɣef tmeddurt, ama d imeɣrasen n la Redoute akka, weltma-s-agi n Larbi Zekkal, Faṭima Zekkal, i yellan tella txeddem d tameɣrast, u tella txeddem di la radio n Lezzayer, ladɣa la radio n teqbaylit. Ay, tura keččini, a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ, ad nuɣal, ma ulac, ad sken-d adlis-agi n la Redoute, imeɣrasen n la Redoute, sken-it-id kan ad t-nwali. Donc, daki, teḥkiḍ daki imeɣrasen, yakk ciṭaḥ si tudert-nsen, akka. Acḥal i yellan les martyrs, ha? Ruḥ, ilaq-as ma la, wwiɣ-ten akk, ilaq-as ma la Redoute. Ah, d'accord. Acḥal i yellan, acḥal i yellan, acḥal i yellan yid-sen? 69. 69, photographie, des photos. Des photos, ouais. Mais est-ce que chacun d'eux, tu as raconté un petit morceau de sa vie, Ah, ouais, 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 à peu près tous, à peu près tous. Akka, donc, en même temps, acu i yellan deg-s, ɛni, teḥkiḍ la biographie-inek, neɣ akka, deg-s, wa d kečč? C'est ça, c'est ça. A wi yufan, tura ad d-tiniḍ kan, acḥal i turiḍ akka s teqbaylit ar tura, idlisen, idlisen? Acḥal i turiḍ s teqbaylit? Je sais pas, واحد une dizaine, واحد une dizaine à peu près. Gar-asen amezwaru. J'ai écrit sur le commissaire Amar Saïd. J'ai écrit sur le commissaire Amar Saïd. Ok. Les enquêtes i iɛeddan di Radio Teqbaylit. Atan di Radio Teqbaylit, ketbeɣ-ten d tiktabin, ttnuzunt aussi. Chaque livre, chaque livre deg-s trois histoires i iɛeddan di radio. U ketbeɣ-ten s teqbaylit. Ad smektiɣ kan, akken ad nekfu tadwilt-agi, d akken ayen i d-nenna fell-as. Tura, ad nmeslay ɣef wagi, ata. Wagi d ccix-nsen akk. D acu i d-iḥekku? Fehmeɣ. Acu i d-iḥekku? Tura ad tfehmeɣ. Il y a pas de raison que Marie Shelley en 1820, elle a créé Frankenstein, qui est devenu une star d'Hollywood. Xedmen akk les films. Les Anglais. C'est l'Anglais, Harry Shelley, c'est la fille d'Harry Shelley. Il y a pas de raison que Bram Stoker, un Américain, il a créé Dracula le vampire. Le vampire. Nous sommes un peu vampires, nous sommes un peu vampires sur les bords. Mais c'est du vampirisme. Bon. Il n'y a pas de raison que Victor Hugo, il a créé Quasimodo, français. Il a créé machin. L'Algérie a créé quoi? Avec tous les colonisateurs, les vendeurs de et cetera. Nous sommes un pays riche. Riche, on peut créer. Et sans créer, on peut déjà voir ce qu'on a. Donc, j'ai créé Bururu. Pourquoi Bururu? Parce que Bururu, c'est le seul personnage, c'est le cinéma, xaṭer sɛan rregmat-agi n lqub-agi. Tlaq ma si muqel, cuf, cuf. Ma ihedder s lmuqej, yesseglaf lmuqej. Ma ihedder yiwen ileḥḥu yaɛwej, akken si muqel kan, d alɣem, muqel kan. Lkerh-nni yellan deg wul. Alors, il y a des gens qui sont beaux, mais ils ont ssem à l'intérieur. Llan wiyaḍ, ils sont moches, ils sont pas beaux, ils sont manque de beauté, mais ils sont très bons. Alors, j'ai voulu montrer, bien, ma sini, tu as vécu Bururu. Pourquoi Bururu? Pourquoi? Parce qu'on l'entend parler la nuit. Qqaren-ak Bururu, il porte malheur. Pourquoi il porte malheur? C'est le seul oiseau le plus intelligent de tous les oiseaux du monde, c'est bien le hibou, Bururu. C'est le seul qui a compris le plus grand des prédateurs, c'est l'homme. C'est lui qui a créé le poison, c'est lui qui a créé le crime, c'est lui qui a créé les guerres, c'est lui qui a créé la bombe atomique. Alors dit, je veux pas vivre avec l'homme vivant, je veux vivre avec l'homme mort. Il dort au cimetière. Seulement dans le cimetière, il a, ma yessuɣ akkenni. Ixeṭṭef timiɛrut. Quand il a dit, ouh, ouh. Bon, c'était le cri d'amour, le cri de truc, c'est pas le cri de la mort. Or, lɣaci iqelben kullec, cuf, cuf, cuf. Ur ttaṭer a Muḥend Uqasi Cɛban, ur ttaṭer ad yemmet. Ah, ihlek. Iḍelli mi iɛedda, Bururu yessawel-as, sliɣ-as yessawel-as, yessawel-as. Donc, tout transforme en mauvais. Et alors que c'est pas vrai, netta il faisait des lexṭer. Alors, c'est pour ça que j'ai écrit Bururu, pour dire qu'il y a des gens qui sont moches, à l'intérieur, ils sont bons. Il y a des gens, sens inverse, ils sont beaux, et à l'intérieur, ils sont mauvais. J'ai écrit Bururu. Ibedd ɣef tasaft, awet ẓeṭṭa yedduri. Ur t-id-tecqi di tegnawt, tafukt neɣ d abruri. Ur t-id-tecqi di tegnawt, tafukt neɣ d abruri. Ur iceṭṭeḥ, ur yeslewliw, ur yettawi zzdawi. Bururu ay agellid, a wi llan tidet deg yiḍ. Bururu ay agellid, a wi llan tidet deg yiḍ. Ur iceṭṭeḥ, ur yeslewliw, ur yettawi zzdawi. Am ugennaw f usigna, ur s-times di tmuɣli. Bururu ibedd ɣef tasaft, wissen igen neɣ yuki. Ur s-id-tecqi deg wi iɛeddan, ma yella iṣubb neɣ yuli. Bururu ay agellid, a wi llan tidet deg yiḍ. Bururu ay agellid, a wi llan tidet deg yiḍ. Ur t-id-tecqi deg wi iɛeddan, ma yella iṣubb neɣ yuli. Am ugellid ɣef ṭṭrun, tiṭ-is twala kulci. Am ugellid ɣef ṭṭrun, tiṭ-is twala kulci. Yettraǧa ad yeɣli yiṭij, ad iṣegged tasusmi. Bururu ay agellid, a wi llan tidet deg yiḍ. Bururu ay agellid, a wi llan tidet deg yiḍ. A winna i d-iɛeddan, rfed tiṭ-ik d asawen. Ad twaliḍ amusnaw isekden deg ṭṭellisan. Ad twaliḍ amusnaw isekden deg ṭṭellisan. Kečč issawal di umeɛruf, bururu bu yegrizen. Kečč issawal di umeɛruf, bururu bu yegrizen. Asmi d as-fkan wussan, iteddu d igennawen. Bururu ay agellid, a wi llan tidet deg yiḍ. Bururu ay agellid, a wi llan tidet deg yiḍ. Bururu, quand il écrit, c'est vrai. Le personnage, il a été classé le 1er mars 1960 à Paris par la SACD dans la catégorie A. Première catégorie, ata dagi diplôme, il est là, diplôme. Alors, il a été classé catégorie A, A en France, à l'intention du monde entier. Catégorie A, à égalité avec Frankenstein, à égalité avec le loup-garou, à égalité avec la momie, à égalité avec Dracula. Alors, il est reconnu là-bas et pas ici. Alors, c'est pour ça que j'ai écrit son livre. Voilà. Catégorie A, muqel ukessar. Atah. D'accord, ok. Atah. Catégorie A. Berra, am akken tura, lemtel n wawal, lemtel n wawal, lemtel n wawal, muqel kan. Am akken, vous avez classé wagi en mon absence. Lliɣ ara. Je l'ai pas défendu. C'est défendu tout seul. Là, ça, c'est quelque chose. C'est la même. En France, ils l'ont vu qu'il est intéressant, il est beau. Ailleurs, il est beau, chez nous, il est pas beau. Et j'ai voulu montrer la concurrence. Moi aussi, nous aussi, l'Algérie peut faire des choses. Après, ils font faire des films de guerre. On peut faire tourner des films de guerre. Ils font des films de gangsters. On peut tourner des films de gangsters. Ad d-nesmekti kan d akken Mass Saɛid Zanun yettwassnen aṭas gar yimsefliden n terga neɣ n umaṭṭaf wis sin n ṛṛadyu n teqbaylit seg iseggasen n 60, 70, 80, ilul deg useggas 34, akken i t-id-nniɣ, di La Redoute, imi qqaren-as akki Lmuradiya di Lezzayer Tamaneɣt. D amaru, d amseḍru n tesfifin unuɣen, ixdem les bandes dessinées daɣenni, d argaz n ṛṛadyu. Yekcem tikkelt tamezwarut ɣer uɣerbaz des arts dramatiques deg useggas n 51, 52, anda yekcem ɣer tɣamsa s tesfifin-ines n unuɣen neɣ des bandes dessinées meqqar Ǧeḥḥa. Wagi, on parle des années 50, hein. Di tlemmast n yiseggasen n 50, Saɛid Zanun yekcem ɣer ṛṛadyu teqbaylit, anda yemlal udmawen yettwassnen n ṛṛadyu teqbaylit, aṭas yettwassnen, am Ccix Nurdin, Nurdin Meẓyan, Rezqi Nabti, Ɛli Ɛebdun, Muḥemmed Ḥilmi, d waṭas nniḍen. Seg wasmi i d-yebda ccɣel-ines anaẓuran, Saɛid Zanun yella yettḥulfu s wungal amsalṭu neɣ le roman policier. D netta i d-yesnulfan le roman policier tikkelt tamezwarut di tmurt. Dɣa yebda yettaru timucuha s tutlayt-ines taneṣlit taqbaylit. Tamacahut tamezwarut icudden ɣer temsal n temsulta neɣ le roman policier, tikkelt tamezwarut yura-tt di 56 di ṛṛadyu n yimiren, lweqt n Fransa, la radio BRTZN. D aya i t-yeǧǧan ad yuɣal d aɛeggal n tiddukla n yimyura i yettwassnen neɣ akked umezgun SACD, le SACD, i d-yezgan di Paris. Deg yimiren, s umecwar-is n ṛṛadyu n iseggasen n 60, ijmeɛ-d, slet-d mliḥ, 333 n yiḍrisen, les textes, gar-asen 283 s teqbaylit, 9 s tefransist, 34 s taɛrabt. Daɣen yesnulfa-d daɣen iḍrisen i tilivizyu n Lezzayer deg iseggasen-nni n 60, 70. Saɛid Zanun yelha-d s tmucuha yessewhamen, yeɛni, c'est des contes fiction. Akken daɣen i d-yesnulfa yiwen n wudem i yettwassnen di tallit n yiseggasen n 60, le commissaire Amara Saɛid, i yellan d amsaltu amezwaru, neɣ c'est le détective, imiren di ṛṛadyu teqbaylit. Sakin, ixleq-d udem n, akka i t-id-yenna netta, Bururu, i yellan yeṭṭafaren aṭas wigad yettabaɛen ṛṛadyu n teqbaylit imiren deg iseggasen n 60, 70, 80, anwa ur necfi ara i Bururu. Yiwen n wudem aṭas i ɣ-izuzen, yura-t-id d adlis, sin yeḥricen. Amezwaru isemma-yas Tiɣwist n Bururu, tazwart ixdem-as Muḥend Akli Ḥadadu, yellan d aselmad n doctorat tesnilest, la linguistique. Gar wayen yura daɣen Saɛid Zanun, yella-d udlis n umaru ameɣnas almani Jürgen Thorwald, kaki isuqel-d yiwen gar les romans-ines, isemma-yas Anwa yemmuten, anwa i yenɣan. D yiwet n tdiwinit iga Saɛid Zanun, yenna-d d akken yessekcem idles d uttxemmam aqbayli ɣer iɣerfan nniḍen, yerna tamaziɣt, akka i t-id-yenna, d yiwet gar tutlayin timezwura n umaḍal. Deg useggas n 2016, Saɛid Zanun yessufeɣ-d ihi adlis-agi mu yefka isem Imeɣrasen n Lmuradiya neɣ La Redoute, ɣer teẓrigin Ttaḥaddi, si 54 ar 62, yeskfel-d, akka i t-id-yenna, azal n 69 n wudmawen n tegrawla n Lezzayer i d-yellan deg tallit-nni n 54, 62, wigad icudden ɣer le quartier La Redoute di Lezzayer tamaneɣt, i mu semman mbeɛd akk Lmuradiya, ɣef yisem n Murad Diduc i yellan gar warraw akkin n La Redoute. D waki ihi i d Saɛid Zanun, ad s-iniɣ i Saɛid Zanun, ayyuz fell-ak, u tanemmirt imi keččini tefkiḍ-d udem, tefkiḍ-aɣ-d akk tudert-ik, daɣen ɣef udlis-agi. Imeslayen-ik ineggura, les derniers mots, Mass Saɛid Zanun. Ulac ineggura. Bɣiɣ ad ten-kemmlen. C'est la jeunesse. Moi, je compte beaucoup sur la jeunesse. Ilaq, am akken d-nelqeḍ ciṭṭaḥ seg imezwura. Ilaq ad leqḍen aṭas wigad-agi. Akka. Axaṭer ayen d-ǧǧan, nekkni nesmeɣri-t, ncuf ciṭṭaḥ. Ilaq wagi terren comme il faut. Voilà. Ad wen-d-ɣreɣ ihi tura yiwen n uḍris kan akkaki, neɣ azgen n usebter seg udlis-agi, Imeɣrasen n la Goudoute, yura Saɛid Zanun, truḥ s asebter wis 128, anda Saɛid Zanun isuqel-d. Ameɣras Murad Idduc yenna-d deg wawal-is: "Agdud azzayri di lweqt i d-yetteddun ad as-neǧǧ ayen ara yemmeslay umezruy s ufriwes, s ucirrew n uglim n uksum-is, d tin n tfenṭazit, d urfad n uqerru. Nefṛeḥ deg wul i ilefḍan i tsuta i d-yetteddun, asmi ara yeḥṣu yerna ad d-yawi s ttbut lqima tameqqrant i nekseb di tezmert n tegrawla akked listiɛmar d wuzzal n tezmert i d-nejmeɛ di tikli n tegrawla ɣer zdat mebla akukru, akken ad nḥer tamuɣli, akken ad nḥer tamurt taneṣlit, ad tt-id-nerr ɣer gar yifassen n warraw-is." Wagi d abruy kan seg udlis-agi n Saɛid Zanun. Akka, d tadwilt kan tawezlant i d-newwi akked wergaz n umezgun aqbayli, Saɛid Zanun, i yewwin arraz n useggas-a 2025 n Tesbeddit Tiregwa, arraz Furulu. Tanemmirt-ik, a Mass Saɛid Zanun, akka i d-nusa taggara n tedwilt-agi i d-yessemlalen akked Saɛid Zanun. Mazal ad nawi udmawen nniḍen i d-irebḥen arrazen n Tiregwa n useggas-a, i sya ɣer din. Ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.